vi vidis strangain kai mirindain mondoin en scienzfiktio. Kvankam ni ne scias kiain vivaĵojn ili surhavas, existas kelkai verai planedoi kiui ne tiom malsamas ol tiui en viai plej ŝatataj rakontoi. Scienzistoi studas ilin. Ili nomiĝas eksterplanedoi. La esprimo eksterplanedo signifas planedon ekster nia sunsistemo, planedon, kiu ne orbitas cirkaŭ nia suno. Plej multaj orbitas cirkaŭ aliaj steloj, sed iuj estas nur sen sunaj vagadoj en la spaco inter la steloj. Nu, simple la fakto, ke ili orbitas cirkaŭ aliaj steloj, signifas, ke eksterplanedoj estas ege malproksimaj. Plej multaj estas tro malproksimaj por eĉ revi pri sendi kosmosondilojn por esplori ilin. Do, ni studas ilin alimaniere, ekzemple per teleskopoj sur la Tero kaj en kosmo, kiuj povas observi ĉi tiujn malproksimajn planedojn de ĉi tie en nia sunsistemo. Jen la afero pri eksterplanedoj. Ili estas ĉie. Fakte, laŭ nia ĝis nuna observado, ni scias, ke ekzistas pli da planedoj ol steloj. Do, estas nia sunsistemo, kaj estas ĉiuj miliardoj da planedaj sistemoj en nia galaksio, la Lakta Vojo. Estas ankaŭ ĉiuj miliardoj da aliaj galaksioj. Esence, ekzistas multegaj eksterplanedoj ekster nia sunsistemo. Ĉiu el la steloj, kiujn vi vidas en la nokta ĉielo, estas la suno por iuj planedoj, kiuj ĉirkaŭas ĝin. Sed ne ĉiuj steloj egalas. Grandai steloi brulas multe pli brile kai pli varme, kai ne existas tiel longe. Pli malgrandai kai malfortai steloi kiel nia suno, kai ruggiai nanai steloi, dauras multe pli longe. Sed ec agrablai malvarmetai ruggiai nanai steloi povas havi fortain flamoin, kiui radiadas siain planedoin. Ni ancorau provas kompreni, kiai spezzoide steloi provisas longdaurain stabilain kondicioin, kiui povus permessi alla vivo chanson nesti kai evolui, kiel okazis citie sur la Tero. Malfacilas vidi eksterplanedoin, kai char ili estas tiel malproksimai, kai char ili estas tiom pli mallumai ol iliai steloi. Sed ni elaboris iuin lertain metodoin por detekti ilin kai ec foti iuin. Do, kion ni povas observi? Nu, por multai ni povas determini ilian grandetson, ilian masson, kai kion malproksime de siai steloi ili orbitas. El ci tiui kai kelkai aliai indikoi ni povas konkludi multain aliain kvalitoin, ekzemple kion varmai estas iliai surfatsoi, au ciu ili ec havas surfatsoin. Ni povas diri, ke iui estas gasai gigantoi kiel Jupitero, dum aliai similas al pli grandai versioi de la Tero. Por iui ni povas determini, ke ili havas atmosferoin kai ec iuin el lagassoi en tiui atmosferoi. Plei multai eksterplanedoi tre diferencas de nia planedo. Ilia diversetso tre grandas kai strangas. Ekzemple, existas gassai gigantoi multe pli grandai ol nia propra Jupitero kai aliai planedoi kun oceanoi el lafo au vitra au ec gema pluvo. Amusa afero estas rigardi kiel ili estas arrangitai kiel familioi de planedoi. Ni ancorau ne vidis multain eksterplanedain sistemoin, kiui aspektas kiel la nia gis nun. Multai estas arrangitai tute alie. Do ni povus efektive esti la stranguloi. Iui planedoi estas pli proksimai al siai steloi. Iui estas tre malproksimai. Iui ec orbitas plurain steloin. Imagu havi du au tri suunoin en la cielo. Do, kial ni studas eksterplanedoin? Nu, nia intereso pri trovi mondoin, kun vivo sur ili estas granda faktoro. Ni volas scii pli pri tio, kio faras planedon loko kun ciui taugai ingrediensoi kai kondicioi por vivo, kion sciencistoi nomas logeblezzo. Kiel tio okazas? Kiel ofta gi estas? Ni pensas, ke la plei vivopretai planedoi estas tiui plei similai alla Tero kun etsoi, kiui inklusivas similan grandetson kai konsiston al nia planedo kai trovijas jela giusta distanzo de siai steloi por havi likvan akvon sur la surfatso. Vere malfacilas observi ci tiuin kvalitoin de tiel malproksime, sed ni laboras prigi. Eksterplanedoi instruas al ni ankaŭ multain aliain aferoin. Studia liain planedain sistemoin helpas niin pli bone kompreni la historion de nia propra planeda familio, inklusive de la Tero. Scientistoi detektis la unuain eksterplanedoin en la 1990-jaroi.
sed nun ni trovas multain pli miloin gis nun. Ni studas iliain atmosferoin kai ec faras veterain mapoin por iui. Ni analisas exterplanedoin por kompreni sian tutan varion. Kai ju plini lernas, des plini scivolemas, des plini volas esplori exterplanedoin, planedoin externia sun systeemo.